jindabad. Jindabad, jindabad. Romphani chwng dole khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothano chajagwi chini BJP bano romphani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothano chajagwi chini BJP bano romphani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bande Mataram. Bande Bande Mataram. Bande Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bande Mataram. Bande Mataram. BJP. Jindabad. BJP. Jindabad. Jena tini sokpaikha o BJP Ani banner rok. Oro khe tini khe emne hothat sa hai wngkha, hwnkhe ani poribar kaisa khlaikha, hwnkhe tai bairani dui tin poribar phaikha, teibo phaikhamu, hwnkhe o hothat sani bagwi, hwnkhe chwng apatot taisa bwskango haino kotor khe khlaiphinai, hwnkhe taisa borok bo tubunai prai ontoto ani yago tongo 27, 28 poribar tongo ani para simi se. Hwnkhe taisa ang ani ward ni sini o gaon sabha ni bo taisa tubunai. Tini hothat sa bagwi saita ward ni. Tini je rwmani omo se sarini nukhungni tini koijon? Tini ani nukhungni hwnkha khe apatot chwng 17 voter moton. 17 voter moton na? Bahai ma tongkha nwng tini o je o BJP je banner rok phaimani? Bo bahai wansugwi rok tini oro phaikha? Ang omono samung khlainai, unokto khlainai chini Tiprasa elaka o. Chwng Bharatiya Janata Party wngwi nai. Hwnkhe ang Tipra Motha tongwi le kunu phan jai kwrwi, haino bo se mang se wngkha ba. Hai lutijak mutijak, a hisab bai ang kaham khe samung khlaina ani je Bharat, Padmanagar ADC village ni borok ang jotono unnayan khlaina hinwi ang tini oro join khlai. Sini o program puila kok nagwi chengwi rwnai sini booth president. Jindabad. Jindabad, jindabad. Romphani chwng dole khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothano chajagwi chini BJP bano romphani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothano chajagwi chini BJP bano romphani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bande Mataram. Bande Bande Mataram. Bande Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bande Mataram. Bande Mataram. BJP.